Shalom, mejuah-juah. Selamat pagi si mehuli man banta kerina senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si mereken man banta kerina kegeluhen, seh paksa wari si sendah. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ope menaken kerina dahin-dahinta wari si sendah, mari ras-ras kita ersembah man Tuhan, rende muji Dibata, ngurati katana, erpalasken bahan PJJ GBKP. Mari pemena sipuji Tuhan, rende kita i bas ende-endenta, Dalam Yesus Kita Bersaudara. Dalam Yesus Kita Bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina, gundari seh rasa lalap. I bas Yesus kita ersenina. Mari sipuji Tuhan, i bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina, gundari seh rasa lalap. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina, gundari seh rasa lalap. I bas Yesus kita ersenina. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kegeluhen wari si sendah si enggo ibereken Tuhan man kami, janah genduari radu ras ate kami ngorati Kata Dibata si jadi perenungen kami i bas wari si sendah erpalasken bahan PJJ GBKP. Tek kami, Tuhan si nampati kami ngangkai KataNdu, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Bujur Bapa, ibenaken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta. Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ-nta enda kari sada minggu ke depan, erpalasken kitab Kuan-kuanen 13 ayat si pemena, bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 20. Mari ras-ras kita ngogekenca. Kuan-kuanen 13 ayat si pemena nina bagenda, "Anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar. Tapi kalak si meganjang rukur la nggit ngaku salah." Kuan-kuanen 15 ayat 20, "Anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena." Bagem bahan oratenta i bas Kuan-kuanen 13 ayat si pemena ras Kuan-kuanen 15 ayat 20, alu tema bahan PJJ-nta e me kap mereken ajar. Tah pe erlajar kita nehken pengajaren man anak i bas jabu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kitab Kuan-kuanen enda isina e me kap pengajaren kerna agama, erkiniteken man Tuhan, janah kinitekenta e teridah i bas orat kegeluhenta si tep-tep warina. Jadi, bena-benana kita ndatken kepentaren i bas erkemalangen man Tuhan, Kuan-kuanen 1 ayat 7, em si jadi tema sentral i bas kitab Kuan-kuanen secara keseluruhan. Janah pengajaren si isehken man banta i bas kitab Kuan-kuanen erbage-bage pengajaren orat geluh tep-tep wari, subuk i bas hubungen i tengah keluarga, bage pe i bas usaha pendahin ntah pe erbinaga, kehamaten i bas erteman, ngamper bana, bage pe kerna orat nggeluh, sikap karakter, meteruk ukur, ersabar, engkelengi kalak si mesera, mehuli erteman ras erbage-bage pengajaren kerna kegeluhen si tep-tep warina. Senina ras turang, i bas oraten PJJ-nta minggu si sendah, ngerana kerna kuga pengajaren si isehken i tengah-tengah keluarga. Ya, janah i je siidah maka keluarga e mekap jadi sada lembaga pendidikan, sekolah keluarga. I je materi kai si isehken, bahan pengajarna si pemena si pentingna kal kap, e mekap kerna erkemalangen man Tuhan. Janah i bas kita erkemalangen man Tuhan e, e teridah i bas orat geluh tep-tep wari. Em si jadi bahan pengajaren si isehken lembaga pendidikan non formal, e mekap keluarga yang menjadi sekolah keluarga. Siapa yang menjadi tim pengajarnya? Yaitu orang tua, bapa ras nande. Labo hanya bapa, tapi bapa ras nande. Subuk i bas mereken pengajaren, subuk i bas nehken ketegasen i bas pengajaren, harus lit kinirsadan bapa ras nande. Labo hanya bapa, labo hanya nande. Sebab anak-anak e ibereken Tuhan ku tengah jabu, ja i bas jabu e lit bapa, nande, ras anak-anak. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, kai si isehken i bas ayat pemena kuan-kuanen 13, anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar. Enda nuriken man banta situhuna, baik selaku bapa, selaku nande, selaku tim pengajar harus tetap setia nehken pengajaren-pengajaren si mehuli man anak-anakta. I bas nehkensa pe tentu harus lit usian si mehuli i bas kita, orang tua. Nehken pengajaren pe harus mehuli sisehken alu ketegasen, labo alu merawa-merawa saja. Ketegasen labo ertina merawa lang. Sebab liten nge anak-anakta e ndatken pengajaren dikune siajarken alu kiniulin, alu dem keleng ate asangken irawai, dikune irawai, labo terlalu kena pengajaren si isehken kita e. Ya, selaku anak-anak pe, mari selaku anak i tengah keluarga, ngaloken pengajaren orang tua, janah ngelakokensa. Tek kami pengajaren si isehken orang tua si erkiniteken man Tuhan, pengajaren pemena bagi Ulangen 6 ayat 4 seh 9, kerna erkeleng ate man Dibata si iajarken tep-tep wari i bas tep-tep kesempaten, janah e teridah i bas orat geluh si tep-tep warina. Anak-anak pe, anak si mehamat man orang tua, si ndengkehken pengajaren, rikut ngelakokensa. Tapi kalak si meganjang ukur la nggit ngaku salah. Jadi, meganjang ukur erbahansa sekalak jelma la lit, la nggit mperobahi lagu langkahna. Pengajaren kuga ulina pe si isehken, adi la kin nggit ngalokensa, meganjang ukur, merasa diri yang paling hebat, yang paling baik, tidak akan menerima pengajaran itu dan tidak melakukannya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tuhu enda petembil kal ya, kerna kegeluhen sekalak si meganjang ukur, bage pe sekalak anak si pentar ndai. Tentu i bas kegeluhenna anak si pentar ndengkehken pengajaren orang tua, ngelakokensa, adi meganjang ukur, la nggit ngalokensa, maka kegeluhenna lit i bas hal-hal si la mehuli, kejahaten, si tentu ujungna e mekap kematen si rasa lalap. Tapi anak si pentar si erkemalangen man Tuhan, ndengkehken pengajaren orang tua, ngelakokensa i bas kegeluhenna tep-tep wari dingen nggit mperobahi lagu langkahna. I bas Kuan-kuanen 15 ayat 20, anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak lenge la iergakenna nandena. I jenda pe, adi sipergermetken, pengaruh tradisi patrilineal sangat kuat dalam kehidupan orang Israel, sehingga tempa lit pembedaan si nilakoken. Senina ras turang, tapi mari sinen bahwa konsep sekolah kegeluhen i tengah keluarga, bapa ras nande punya tanggung jawab yang sama. Dikune anakna pentar, e maba kemalemen ate labo man bapa ngenca, tapi man nande. Tapi anak si lenge e, anak si bodoh si la megiken pengajaren orang tua, ya, e la ngergahken bapa ras nandena. E maka enda tuhu-tuhu mereken pengajaren man banta, kuga selaku orang tua mereken pengajaren alu mehuli arah kata, perbahanenta, usihen si mehuli man anak-anakta, segelah anak-anakta pe jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, menjadi anak yang mau mendengarkan pengajaran orang tua dan melakukannya dalam hidup setiap hari. Seperti apa yang Tuhan katakan bahwa "Hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu di tanah yang Tuhan berikan kepadamu." Ertina, i bas kita ndengkehken, selaku anak ndengkehken pengajaren orang tua, ngelakokenca, kegeluhenta pe jadi kegeluhen si ipasu-pasu Tuhan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari la erleja-leja kita nehken pengajaren si mehuli man anak-anakta, kerna erkiniteken man Tuhan, kerna orat nggeluh si mehuli, dikune nggit ateta anakta jadi anak si dem dame sejahtera, si nggit ngalemi salah, ya, si nggit nampati kalak si deban, mari bereken usihen si mehuli pe i bas kita nggeluh erdame sejahtera, nggit nampati kalak si lit i bas kiniseran, ngalemi salah kalak si deban, orat kegeluhen selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan. Kesah Si Badia si mpengasup kita ngelakokenca. Mari ras-ras ka kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, Kelengi Kebenaren. Pedauhlah si jahat. Mari sipuji Tuhan. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat. Mari ras-ras kita rende muji Dibata. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat. Pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, peteruk ukur kin. Dalanken kebenaren, maka ukur senang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si enggo iorati kami, si ngajarken kami selaku orang tua, selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, tetap setia mereken pengajaren man anak-anak kami, kerna erkemalangen man Tuhan. Kemalangen man Tuhan e pe, kiniteken man Tuhan e teridah i bas orat nggeluh tep-tep wari, orat nggeluh selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, si dem alu keleng ate, si nggit nampati kalak si deban. Bage pe Tuhan, nggeluh si dem alu dame sejahtera, nggit ngalemi salah kalak si deban, janah melala erbage-bage hal si banci si ilakoken kami si setudu ras sura-sura Tuhan. Pengasup kami selaku orang tua, nehken pengajaren anak-anak kami pe, selaku anak i tengah jabu, nggit ndengkehken pengajaren orang tua, rikut ngelakokenca alu mehuli si sentudu ras sura-sura Tuhan. Bujur Bapa, isehken kami man baNdu. Kam si nampati kerina pe gereja-gereja Tuhan i bas pelayanan kebaktin Minggu i bas wari si sendah. Segelah pelayanan si lakoken kami pe pelayanan si banci jadi pasu-pasu man nterem jelma, terkhusus GBKP Runggun si Telu Sada. Tuhan, sampati kami i bas ndahiken dahin pelayanan, tetap kami banci ndahikenca alu meteruk ukur, alu mehuli pelayanan si lakoken kami jadi pasu-pasu man kerina jelma, khususna pe man kerina perpulungen Tuhan. Perpulungen kami si lit i bas keadaan sakit, ntah kami pe si lit i bas keadaan sakit. Tuhan, bereken gegeh, kesehaten, sehat malem mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Totoken kami kerna kekelengen kami pe, o Bapa, e maka baka kami nande Pina, bibi kami nande Eko, bage pe keluarga kami nande Tika, Tika ras Evan, bage pe mungkin nterem senina dingen turang kami i bas proses pemulihan kesehatenna. Tuhan, tek kami, Kam si mereken pemulihan kesehatan si sempurna. Bujur Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, tek kami Tuhan nemani kegeluhen kami. Endam pertoton kami, sisehken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta i bas wari si sendah. Sidalani alu tetap setia ernalem man Tuhan, tetap semangat nehken pengajaren si mehuli man anak-anakta, bage pe tek kita i bas kerina kai si lakoken kita, Kesah Si Badia si nampati kita. Janah i bas kerina dahinta wari si sendah, dikune ndarat kita i rumah nari, ula lupa Pakai masker, atur jarak, rajin mencuci tangan, hindari kerumunan banyak orang, tetap berdoa, tetap bersukacita. Kita percaya Tuhan menyertai kita, Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin.